Union Budget 2023 along kepangdak pon ateng pen National Sickle Cell Anemia Elimination Mission Jakhong niphai 1 arni Prime Minister Narendra Modi ahin pen Madhya Pradesh alongri Shahdol arongsopi along kangpu pon. Jakhong niphai 1 arni Prime Minister Modi ahin pen kangpu pon National Sickle Cell Anemia Elimination Mission akemang pon lake India adet arlo 2047 angbong sickle cell anemia keso kepavirji aphansi jasemet kangpu pon padolo. Labangso kangpu pon amei along sickle cell genetic status card sitame keron pon pado. Rat ameipi along Prime Minister Narendra Modi ahin pen kaningje pon ateng ke pini India adet pen Shahdol arongsopi along pensi thedung asemi deng ponlo. Labangso asemi kedeng pon lake sickle cell anemia avur pen kachepajok pon aphan. India government ahin pen kheiso atum a-ok pran kepame phun kepame-etji aphan ke kaiketa chesik pon dinglo. Lapen Shahdol arongsopi along pen labangso sickle cell anemia mukti mission kangpu pon along kheiso atum akai along thedung kachelar pon sitame doji pusi ningje pon. National Sickle Cell Anemia Elimination Mission kopilo pulo tangte lake isi avur. Sickle cell anemia lake monit a-ok pran along pen kepahelo mate kepavirji aphansi keseng pon. Labangso avur aphan ningkan 2047 aphrang kepavir ponji aphansi jasemet kabor-i pon padopo. India adet arlo longri 17 keparlo 278 ahavar along an labangso mission asai deng ponpo. India adet arlo keparlo ponji alongri amen lake Gujarat, Maharashtra, Rajasthan, Madhya Pradesh, Jharkhand, Chhattisgarh, West Bengal, Odisha, Tamil Nadu, Telangana, Andhra Pradesh, Karnataka, Assam, Uttar Pradesh, Kerala, Bihar lapen Uttarakhand henlo. Sickle cell anemia kopilo pulo tangte, sickle cell anemia lake red blood cell along prekjam katora kedo pen bang arjon along oxygen kepale-i hemoglobin along kasiksak kedokok titi aphansi kipudam. Jongsi komane abangphu bangphi sickle cell anemia keso do pulo tangte, abang along kedo hemoglobin setame thang asai pipelo. Red blood cell setame ingtang hek lapen chinircham asonsi dopo. Labangso ajoine red blood cell atum chikidu-etsi kurveng vangpo. Ladak pensi sickle pu amen setame nangplanglo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.